Ekranım geldi. Evet, recording in progress de geldi. Herkese selamlar ve teşekkürler. Burada bulunmak, konuşmak çok keyifli olacak diye tahmin ediyorum. E, Konuşmanın ana konusu yapay zekanın oyunlarda kullanımı. Ben kimim? İsmim Cem. Talentum AI'da Grow Ads projesine, dijital pazarlama optimizasyonu projesine mobil oyunlar tarafında ki ürünün Lead Data Scientist'liği görevini işgal ediyorum. 6-7 yıl evvel tanıştığım Machine Learning ki çok sevdim ve bu alanda sürekli devam etmeye kararı aldım ve çeşitli alanlarda çalıştık. Şu anda da bir süredir oyunların dijital pazarlama optimizasyonu verileriyle haşır neşir oluyoruz. Tarantum hakkında biraz bilgi vermek gerekirse, Tarantum'da yapay zekanın kullanımını sektörlerde arttırma misyonuyla yola çıkmış bir şirket. Amaç AI kullanarak geleneksel analitiklerin üzerine çıkabilir miyiz? Yani son kullanıcıya bir artı değer üretebilir miyiz? Daha yani ürünlerin daha kaliteli olmasını sağlayabilir miyiz gibi. Ve işte bunu da yaparken yani öncelikle Türkiye'deki şirketlere yardımcı olmak, daha sonra da işte global expansion yoluna gitmek. Talentum bir yapay zeka şirketi. Bizim altında bulunduğumuz ise oyun bacağına içeren bir ürün. Bir başka üründe yani rüzgar türbinlerinin optimizasyonu yaptığımız bir ürünümüz daha var içeride. Şu anda bu iki ürünle odaklı çalışıyoruz. Burada anlatacağım şeylerin çoğu Talentum AI tarafından yapıldı. Oyun sektörü adına custom proje olarak veya ürünün altında var. Dolayısıyla hani anlatacağım şeylerin birçoğunun gerçeklik tarafını buradan hani şey yapabiliriz, görebiliriz. Nelerden bahsedeceğime dair çok ufak şey yapalım. Herkesin aynı sayfada olmasını sağlamak adına bir hani AI'ın ne olduğuna dair bir tanım verelim. Ondan sonra oyunlarda yani hani oyunlarda kullanımı fun yaparken yani making the fun dediğimiz yani hani eğlenceyi üretirken AI nasıl kullanılır? Daha sonra da business tarafını biraz daha hani parasal monetization, daha analitik taraflara AI nasıl dokunuyor ona bakacağız. Çok kısa Grow Ads ürününden bu özellikle business tarafını optimize eden ürünümüzden bahsedeceğiz. Daha sonra da bir soru cevap seansı yaparız. Burada ilkin hani AI'nin ne olduğundan bahsetmek gerekirse bizim için büyük insan Patrick Winston'ın çok güzel bir tanımı var. Üç tane şeyi yapabilen sistemlere genelde AI bazı sistemler deniyor. Bunlardan bir tanesi işte algılama, yani bir environment verildiğinde onu algılayabilme yeteneği. İşte objelerin etrafına frame konması, böyle bir çerçevenin altında burada obje var denmesi. Mesela buna bir örnek olabilir. Yahut da bir işte satranç tahtası gözlemlendiğinde pozisyonları yakalayabilmek, oyunun durumunu anlayabilmek. Burada bir perception yani algılama olarak nitelendirilebilir. İkinci bacak düşünme. Yani bu environment'ı algıladık, çevreyi algıladık. Durumu anlamamız için bir düşünme dediğimiz aşamadan geçmek gerekiyor. Bu düşünmeden kastımız da proses etme. Yani hani durumu yani datayı işleyip nerede olduğumuzu anlamak. Bunu mesela işte analoji olarak işte resimde sağda görüyorsunuz. Yani objelerin etrafına frame konulduğu içindekilerin ne olduğunu anlayan kısım biraz daha thinking kısmı oluyor. Düşünme kısmı oluyor. Üçüncü bacakta action var. Şimdi bu action tabii biraz karışık olabiliyor. Yani burada amacımız şey, yani günün sonunda bir karar destek sistemi de verebiliriz biz. Yani bu işte atıyorum gördüğüm şeyde bir sorun var, şurayı düzelt diyen ya da hani düzeltilme kısmı otomasyonun halledebilecekse o aksiyonun alınmasını sağlayan kararı verme bacağı da bu AI'nin altındaki üçüncü bacak olarak nitelendiriliyor. Yani herhangi bir AI projesinde gerçekten bu üç bacağın üçünün de kullanıldığını görürsünüz. O yüzden de çok güzel bir açıklama. Ve biz de aslında şeye bu şekilde bakacağız yani son boyunca da. Yani eğlence yaratmak kısmından başlayalım. Yani ilkin oyun botu tabii ki burada en önemli yapay zekanın use case'i. Burada öncelikle şeyi düşünmek gerekiyor. Yani oyunları acaba nasıl kategorize etmek daha doğru? Yani taksonomi çok değişebilir ama günün sonunda bizim amacımız
hani tarzı anlayabilmek. Bunlardan bir tanesi işte yani oyun zero sum oyun olabilir. Sıfır toplamlı oyun dediğimiz yani bir taraf kaybediyor, bir taraf kazanıyor. Ya da kooperatif olabilir. Yani hani işte 3'e 3'lük şey var. Dolayısıyla burada hani bir takım kendi içerisinde kooperasyon yapmak zorunda ama bunu yaparken karşı tarafı yenmeye çalışıyor gibi. Yani bu işte mix olabiliyor dolayısıyla. E, Oyunla alakalı bilgilerin durumun gözlemlenmesiyle alakalı full versus partial information dediğimiz bir ayrım burada makul olabilir. Bu da şey işte mesela atıyorum satranç oynadığınızda, Go oynadığınızda tüm sahaya hakimsiniz aslında. Bütün bilgiyi görüyorsunuz. Neyi görmüyorsunuz? Hani kullanıcı neyi yapacak? Onu bilmiyorsunuz. Ama hani state ile alakalı sizden gizlenen hiçbir şey yok. Dolayısıyla tahminleme yaparken tam bilgi elinizde var. Ama öte taraftan işte atıyorum kart oyunu oynarken karşı taraftakinin elini görmezsiniz. Yahut işte bu real time strateji oyunlarında işte Age of Empires'ta, Red Alert'ta falan oyunun başında hani her yer karanlık sadece sizin alanınız var. Dolayısıyla diğerlerini çok iyi bilmiyorsunuz. Buna da böyle partial information diyebiliriz. Bu önemli bir taksonomi AI için. Bir diğer taksonomi de tabii işte hani oyunun tarzı yani strateji oyunu mu, puzzle oyunu mu, arcade mi işte vesaire vesaire burası bayağı artırılabilir. Hani bu benim böyle üstün çabamla oluşturduğum taksonomiler değil de hani anlatımı kolay oluyor da bu şekilde yaptık. Tabii ki çok daha farklı kategorizasyonlar yaratılabilir. Burada tabii şey yani bu taksonominin önemine yaratacağınız botun yapmasını istediğiniz şeyi bu kategori belirliyor aslında. Ne demek istiyorum? Mesela Zero Sum bir oyunda sizin bottan istediğiniz karşı tarafı yenmesi tamamen. İşte co-op olduğu zaman ama artık sadece yenmekten yani iyi hareket yapıldığında artı yazmaktan ziyade aynı zamanda takımın arkadaşlarına yaptığı asist de önemli bir parça oluyor. Bu noktada önemli. İşte full information varsa state'i çok iyi gözlemliyorsunuz ama mesela partial information varsa göremediğiniz taraflara dair belli tahminler, belli varsayımlarla bulunmanız gerekiyor. State'i anlamanız için. Onun dışında işte oyun turn bazlıysa yapacağınız şeyler farklı. Runner'sa botun yapmasını istediğiniz şeyler farklı. Vesaire. Bu yüzden önemli biraz. E, Botun da yani bu noktada bir taksonomisinden bahsedebiliriz. Çok basit bir taksonomi burada şey, script bazlı botlar dediğimiz. Yani siz bir senaryo yazıyorsunuz aslında. Şunu yap sonra şunu yaptan ziyade hani durumları karşılayan, durumları gözlemleyip onları karşılayan tamamen sizin oluşturduğunuz durumlar ve sizin oluşturduğunuz karşılıklarla ilerlemesine devam eden bir bot yapısı. Hani buna şey yapabiliriz. Yani if then else yapısı gibi bir şey aslında. Bir condition var, bir durum var. Bu duruma karşılık şu aksiyonu al. İşte can barın %30'a düştüğünde geri çekil. Ya da işte atıyorum health potion varsa onu bas demek. Bunun bir tanesi. Diğer tarafında biz pek kural vermeden acaba AI'la bu işi nasıl yapabiliriz diye gelen bir bacak daha var. Bizim aslında ana konumuz bu. Script bazlı botlarla ilgili ama şunu söylemek gerekiyor. Özellikle tutorial kısımlarında yani oyuncuyu angaje ettiğiniz, bir şeyler öğretmeye çalıştığınız, oyun kabiliyetini vermeye çalıştığınız kısımlarda ve ilk development aşamalarında script bazlı botlar çok işinize yarar. E, Data üretmek için ve ilk testleri yapabilmek için. Dolayısıyla hani burada şey değil hani biri diğerinden çok çok daha iyi falan gibi bir iddiamız yok. Sadece kullanım alanları açısından bir karşılaştırma söz konusu. AI bazlı botlara gelmeden yani içeriye tam olarak gelmeden bir akış vermek de doğru olabilir. Burada ilk yani normalde aslında hani işte computer scientistler için, matematikçiler için vesaire oyunlar hep güzel bir problem sahası. Yani işte nasıl diyeyim tic-tac-toe oyununu oynayacak bir strateji geliştirmek bir matematik problemi. Atıyorum işte e, gambling'daki optimal betting stratejiyi belirlemek ilginç matematik problemi. Dolayısıyla hep bir uğraşçı olmuş zaten. Dolayısıyla burada hani 1990'dan öncesinde hiçbir şey yok demek çok yanlış. Aslında var. Ama burada 90'dan başlatmamızın sebebi bu biraz daha bilgisayarın içine daha dominant girdiği ve bizim daha modern algımızla, modern yani AI konusunda modern algımıza daha yakın olmasıyla alakalı. Yani ilk burada success tabii ki 97'de, aslında 96'da ilk şey oluyor, maç oluyor. IBM Deep Blue bilgisayarıyla Kasparov, o zamanki işte şey Grandmaster, World Champion maç yapıyorlar. 96'da kaybediyor yapay zeka. Sonra 97'de rematch istiyorlar. Bunda Deep Blue kazanıyor.
Ve bu da şey yani hani bilgisayarın o zamanın World Champion'ını yendiği ilk case bu. O yüzden çok önemli. Dolayısıyla satrançta bir çözüme ulaşıldı diyebiliyoruz bu şeyle, bu achievement'la. Bir ikinci bacak 2006'da Crazy Stone diye bir program yazılıyor. İşte Monte Carlo Tree Search diye bir algoritmanın gösterimi. Bu da Go için. Go neden sorunlu? Çünkü Go'nun işte 19x19'luk tahtası biraz sorunlu. Çünkü potansiyel olasılık uzayı çok büyük. Yani hani böyle enumere edip arayacak bir durum yok orada. Mesela satrançta biraz daha feasible, daha makul ama burada değil. Buna dolayısıyla 9x9'luk bir tahtada biz kazanabilir miyiz de bakıp ondan sonra hani genişletmiyoruz. 9x9'da da ilk makul program Crazy Stone. Üzerine galiba bir iki tane daha program yazıldı. Hatta o zamanki yarışmacılarla da oynamışlar falan. Bir danlık alan bir program da var hatta sanırım. Ama tabii de işte 9x9 orijinal Go'nun orijinal kurallar değil. Buradan sonra en önemli 2013'teki DeepQ Learning algoritması. Bu DeepMind şirketi tarafından yayınlandı. Zaten DeepMind de bunun sonrasında Google tarafından satın alındı. DeepQ Learning'deki olay da bizim eski Q Learning dediğimiz bir algoritma var Bunu Machine Learning'in ilerleyen bacağıyla destekleyip Atari oyunlarını böyle insan seviyesinde oynatabilir miyiz sorusunun cevabı olarak yani ilk achievement gelmesi önemli 2013'te. 2019'da da 2020'de yani human benchmark geçildi. Yani insandan daha iyi oynayan bir yapı oluşturulabildi mesela. 2013'teki önem şu, yani birkaç tane böyle oyunda, ping pong'da falan gibi, onda bayağı iyi oynayan bir yapay zeka yaratılabildi. E, Bir diğeri 2016'da AlphaGo. AlphaGo neden önemli? Çünkü işte 2006'da dediğim gibi 9x9'luk burada gerçek Go tahtasıyla, gerçek Avrupa ve dünya şampiyonlarıyla oynayıp kazanıldı. Yani bilgisayarlar açısından bayağı büyük bir durum bu. Dolayısıyla aslında Go oyunu hatta beklentiden de biraz erken çözülmüş oldu. İşte yine DeepMind şirketinin bir başarısı bu. Bir diğer önemli durum da 2017'de AlphaZero. Bu da satranç, Go ve Shogi oyunlarında kendi kendine oynayarak herhangi bir yani kurallar dışında herhangi bir input olmadan bir yapay zekanın başarısını göstermesi açısından mühimdi. Şimdi burada tarihle beraber artık girmek gerekiyor. Tarzlar neler? Nasıl algoritmalar burada uygulanabiliyor? Tree search dediğimiz yani bir oyun ağacı oluşturabilirseniz eğer ve bu oyun ağacında yani şu oyun ağacı derken işte her hamleye karşılık gelen potansiyel hamlelerin ayrı bir dalda bulunduğu, daha sonrasında bulunduğunuz konuma göre sizin istediğiniz sonuca size en nasıl diyeyim garanti yoldan götürecek demek belki daha doğru aksiyonu seçmenizi sağlayan bir Tree Search dediğimiz. Burada tabii şöyle bir durum var. Yani bu arama uzayının böyle makul olması gerekiyor. Yani hani mantıklı zamanlarda burada arayıp sonuç üretebiliyor olmamız gerekiyor. Satrançta biraz okey. Go'da 19x19'da bu biraz zor. Dolayısıyla burada Monte Carlo Tree Search ortaya çıkmış oldu. Monte Carlo Tree Search'te yani Tree Search tabii ki bazında ama bunun biraz probabilistik yapısı. Yani biz tüm oyun ağacını seremiyoruz. Çünkü çok fazla. Onun yerine potansiyel branchlerden probabilistik sample'layarak yani örneklem alıp onları deneyerek o dalın ne kadar başarılı olacağına dair bir varsayım, bir estimation, tahminleme yapabilirsek bu bize bilgi verebilir. Ve bu da hani trial arttıkça tabii ki Monte Carlo yöntemleri deneme miktarı arttıkça gerçek distribution'a daha çok yakınsadığınız bir şey. Yani tree search'ü biraz daha feasible hale getiriyor bu probabilistik bakış. Bir diğer yapı, ya bu ikisi bu arada hani turn bazlı oyunlarda çok iyi. Yine turn bazlı oyunlarda da olabilen ama aynı zamanda tabii ki yani her bir oyun aslında turn bazlı düşünülebilir. Çünkü hani bir frame'i işlerseniz yani insanlar tabii bir frame bazlı değil yani birkaç frame'i analiz edip bir sonuç üretiyor aslında. Ama bu açıdan bakarsanız aslında her oyun discrete bir yapıda yani her oyunda bir turn gibi düşünebilirsiniz. Ama tabii hani turn bazlı değilden kastım artık yani satranç gibi oyunlar değil. Bunlarda turn bazılarda ve bunlarda da
behavior cloning diye bir, yani davranışsal kopyalama, klonlama diyebileceğimiz belki bir metot uygulanabiliyor. Bu da şu: yani sizin elinizde daha önce oynanmış bir kayıt varsa, oyunların kaydı, ne demek istiyorum? Oyunun durumu ve o duruma karşılık gelen yapılan aksiyon. Bu böyle bir data set varsa elinizde, siz bir sekans modelleme yöntemiyle bunu klonlayan, bunu imite eden bir metot geliştirebilirsiniz. Bir yapay zeka geliştirebilirsiniz. Yani bu size hem bir sekans öğrenmeyi sağlar ya da sekans tahminlemeyi sağlar. Birden fazla aksiyonu tahmin edebilmeyi sağlar. Hem de aynı zamanda herhangi bir, yani belki kuralların bazıları modele include edilebilir. Hani bazı hareketler yasaktır vesairedir. Ama onun dışında böyle bir gameplay varsa elinizde, bununla öğrenmesini sağlayabilirsiniz bir machine learning modelinin, bir sekans modelinin. Burada tabii yani gameplay varsa elinizde ve oyun da stabilse, yani hani oyun mekanizması stabilse, bu bayağı ucuzumsu bir çözüm aslında. Yani ucuzdan kastım, eforu bayağı minimal. Çünkü her case'i böyle enumere etmenize gerek yok, her senaryoyu. Onun yerine bunu işte algoritmadan bekliyorsunuz. Algoritma sizin için hani analiz ediyor bu uzayı ve case'lere karşılık gelen aksiyonları belirliyor. Dolayısıyla aslında biraz lower cost. Ama burada durum yani oyunun mekaniğinde bir değişim olursa, yani mesela işte fizik motorunda yapacağınız küçük bir değişiklik bile burada etkiler. O zaman yani gameplay history'yi yeniden oluşturmanız gerekir. Bu biraz sorun. Umut el kaldırdı galiba. Evet, Cem, Tamam. chat'te Mustafa Ekim Özalp'in bir sorusu var. Her ihtimal Slide'ı tek tek mi geçmeden, yazılıyor? Evet. evet, onu hatırlatayım Ee, istedim. Script bazlılarda evet. Script bazlı botlarda her ihtimali tek tek oluşturmanız gerekiyor. O yüzden biraz sorunlu. Yani burada tabii, yani hani her düşünmediğiniz ihtimaller de yaratıldıkça çıkıyor ortaya. Yani hani mesela siz belli ihtimaller vardır, bunlara işte şu case'lere atalım, bu aksiyon üretelim dediniz. Sonra bot e, yeni bir ihtimalle size geldi. O zaman onun karşılamanız gerekiyor. Ama elinizde böyle gameplay'ler varsa, e, orada her ihtimali tek tek yazmanıza gerek yok artık. Yani hani onu makineden bekliyorsunuz. Makina önemli olan şeyleri oradan yakalayıp, yani machine learning'in amacı da bu zaten. O her bir ihtimali tek tek enumere eden insandan ziyade girdi ve çıktıları birbirine eşleyerek içeride sizin görmediğiniz bir ihtimaller havuzunu oluşturabilen yapı. Bu behavior cloning de biraz daha mümkün. E, Bu arada tree search'te de hani potansiyel yeni branchlemeler enumere edilmelidir. Yani o yüzden feasibility, makul bir arama uzayın olması o yüzden önemli. Monte Carlo'da sizin sample'lamanız gerekiyor. O dediğim gibi probabilistik bir yapı. Ama burada tabii bir tık daha iyi. Yani hani behavior cloning gibi sizden her ihtimali tek tek yazma derdini biraz alan, biraz da game mekaniğine kendini e, adapte edebilen, işte bu reinforcement learning dediğimiz konsept. Aslında bu daha ilginç. Burada da olay şu: bir environment dediğimiz var, çevre var. Ne bu mesela? Atıyorum işte kollu makineler var ya, işte slot makineleri. Orada kolu slot makineleri bir environment oluşturuyor aslında size. Gidip kolu çekiyor olmanız, yani bir slot makinesinin bir kolunu T anında çekiyor olmanız da aslında bir aksiyon. Bu aksiyon sonrasında çevre, yani slot makinesi size bir ödül döner. Yani ya boş döner ya da atıyorum işte belli miktar ödül verir. Burada tabii daha soyutlayabiliriz bunu. Yani mesela işte ne bileyim, kahve makineniz var, kahve yapacaksınız. İşte optimal sıcaklık, optimal kahve miktarını böyle deneye yanıla kendi ağız tadınıza göre bulabilirsiniz. Daha sonra bir misafiriniz geldiğinde o misafirin, tabii yani sizin ağız tadınız ona uyguluyor mu denemek için misafire bir kahve ikram edersiniz. Onun geri bildirimine göre hani bu kahve çok iyi olmuş ya da abi çok demli olmuş Allah kahretsin falan filan demesine göre sizin orada bir refine etmeniz gerekiyor. İşte bu ilişki, bu trial and error ve error'dan öğrenme mekanizması aslında bizim reinforcement learning'in biraz temeli. Burada tabii error'dan öğrenme genel olarak machine learning metotlarının içinde vardır. Buradaki spesifik şu: biz bir aksiyon alıyoruz, yani bir karar veriyoruz. Bu kararın sonucunda environment'ın yapısına göre bir reward alıyoruz. Environment değişken de olabilir. Yani
dediğim bu konuşmanın başında bahsettiğim oyunla alakalı bilginiz full ya da partial ise buna dair environment'ın değişebileceğini varsaymanız gerekebilir. Dolayısıyla burada environment bu yüzden bayağı kritik bir önem taşıyor. Şimdi detaylarına girmeden hani bu varsayımları alalım. Yani bir çevre var, robot var. Bir de işte robotun gezdiği bir çevre var diyelim. Hani belli şeyler yapıyor ve buna karşılık biri geliyor ona iyi yaptın diyor ya da kötü yaptın diyor. Bu tarz durumlarda yani ben aksiyon aldım, karşılığında ödül aldım. Burada nasıl optimizasyon yapabiliriz? Yani nasıl optimal strateji bulabiliriz sorusunun cevabı da burada işte hani Q-learning, upper confidence bound ya da Thompson sampling gibi metotlar burada size yardımcı olabiliyor. Özellikle Q-learning bu şeyin hem olgunlaşmış bir metot olması açısından hem de bunların bu problemin birçok case'ini adresleyebilmesi açısından bayağı önemli bir algoritma. Zaten hani 2013'te Atari oyunlarında kendini geliştiren algoritmada Q-learning'i alıp onu ilerleten, bir üst seviyeye çıkaran bir algoritma oldu. Dolayısıyla aslında bu mantık yani bir agent var, environment'la interaksiyona giriyor ve sonucunda o interaksiyon sonucunda bir ödül ya da ceza alıyor mekanizması aslında bizim hep kullandığımız bir şey. Sadece geliştirmemiz gerekiyor bunu. Bundan bahsettikten sonra tabii bu algoritmaların birçoğu yapılmış durumda, yani implement edilmiş durumda çeşitli kütüphaneler. Dolayısıyla yani oturup işte Q-learning'i sıfırdan yazmanız, ne bileyim işte upper confidence bound'u sıfırdan yazmanız çoğu zaman gerekmeyebiliyor. Özellikle Python'da bayağı fazlaca var. İşte Ray kütüphanesinin altında RLlib var. Bu reinforcement learning algoritmalarının birçoğu burada uygulanmış durumda, implement edilmiş durumda. Sadece hangi algoritma neyi çözüyor, ne yapıyor onu bilmek burada kritik. Bir diğer bacakta da işte mesela önemli olan kısım yani oyununuzun bir simülatörünün olması gerekiyor. Simülatörden kastım da işte mesela atıyorum bir Atari oyununu simüle edecekseniz ne yapmanız lazım? Input olarak yani call'dan bizim verdiğimiz input'u alan daha sonra o input'u kendi frame'ine uygulayıp sonuçta yeni oluşan frame'i size gönderen bir simülatör demek. Buna benzer bir şey yapmanız gerekiyor. Reinforcement learning'i uygulayabilmek için. Ya da frame dönmeseniz dahi o aksiyonun oyuna uygulandıktan sonra yaratacağı yeni state kümesini. Yani mesela sizin için tüm frame'in hiçbir anlamı yoktur ama mesela atıyorum can barı önemlidir, mana barı önemlidir. Düşmanın size yakınlığı önemlidir. Veya görebiliyorsanız işte düşmanın canı önemlidir. Sadece bunları alsanız bile aslında sizi kurtarır. Yani burada bizim simülatörden beklediğimiz ben bu aksiyonu yaptım, sonucunda ne olduğunun bilgisinin gelmesi. OpenAI'nin Gym diye bir kütüphanesi var. Bu da bu reinforcement learning algoritmalarının uygulanabileceği bir environment'ı sağlıyor. Yani aslında simülatörü OpenAI'nin Gym ile çalıştırıp onunla interaksiyona girip reinforcement learning algoritmasının da optimize olmasını bekleyebiliriz. Onun dışında hani machine learning algoritmaları burada işte sinir ağları kullanılacaksa, işte regresyon yapılacaksa, tahminleme yapılacaksa belli datalardan orada tabii işte TensorFlow'dur, PyTorch'tur, ne bileyim yani Python'da zibilyon tane kütüphane var. Kendiniz bile birçok şey yazabiliyorsunuz artık zaten işte bunları kullanarak. Bunları kullanmak gerekiyor. Yani reinforcement learning'de bu bilgi gerekiyor. Ve dediğim gibi hangi metodun ne işe yaradığını biraz daha detay bilgisi önemli. Şimdi burada tabii hani reinforcement learning iyi, güzel, hoş. O zaman her şeyimizi çözer. Yani birçok şeyi çözer ama çok dikkatli davranmak, biraz da bilinçli davranmak gerekiyor. Neden? Ne demek istiyorum? Mesela burada reward tanımınız, yani ödül tanımınız çok önemli. Çünkü sizin iyi dediğiniz şeyi yapmaya devam edecek, kötü dediğiniz şeyi yapmamaya devam edecek, yapmamaya çalışacak bir robottan söz ediyoruz aslında yani pratik olarak. Yani işte böyle bebek gibi düşünebilirsiniz. Yani ne öğretirseniz onu öğrenin. Dolayısıyla burada mesela şöyle bir şey düşünmek gerekiyor. Bir runner oyununda ya da bir arcade gibi bir oyunda hani reward function'ın önemli bir bacağı, reward'un ya da önemli bir bacağı topladığınız bonuslardan geliyorsa ve oyunu bitirmenin önemi buna nispetle daha azsa bu durumda hani AI gidip yapabiliyor işte power up'ların etrafında dolaşıyor, sürekli puanını artırıyor ama oyunu asla bitirmiyor. Dolayısıyla burada hani bunun balansını yaratmak çok önemli. Ya da işte basket oyunu oynuyorsunuz.
işte 3 puanlık atışa daha yüksek puan verdiniz 2 puanına göre. O zaman yani robot gidip sürekli 3 puanlık deneme yapıp yani abnormal bir strateji, anormal bir strateji denemeye başlayabilir. Bunun yararlı olduğunu görürse de devam eder bu arada. Yani onu ayarlamak gerekiyor. Ee, Önemli bir diğer nokta oyunun yani oynanışın zorluğunu ayarlamak. Yani bot easy mi, medium mu, difficult mu? Yani hani o nasıl yapılacak? Yani sizin yani burada reinforcement learning'in olayı yani günün sonunda böyle bayağı iyi oynayan bir robot yapmak. Bayağı iyi oynayan kastım o reward'a göre tanımlanmış tabii ki. Yani dolayısıyla burada yani ultimate bir bot yaratabilirsiniz. Daha sonra tabii gidip bunu easy'de kullanmaya çalışırsanız olmaz. Yani easy değil bu obviously. Yani e, dolayısıyla burada şey düşünmek gerekiyor. Benim easy bot tanımım ne, medium bot tanımım ne, hard bot tanımım ne falan. Yani easy'lerde mesela script bazlı kullanıp daha medium ve hard'da bunlar kullanılabilir. Onun dışında çıktılara bir takım işte varyasyonlar eklenebilir. Yani hani mesela rastgele e, bir şeyden bir rastsallığa var. Yani yazı tura atıp şeye karar verebilirsiniz. Botun sonuç kararını değiştiriyorum. Yani o tuşa basmayacak. Başka bir tuşa basacak. Ya da işte ne bileyim nişan almış bir yere onu kaydıracağım bilerek. Böyle şeylerle hani bir adjustment sağlanabilir. Onun dışında da yani aldığı input'u bozabilirsiniz bir de yani. Hani mesela her zaman perfect input aldı dışarıdan. Uzayı tam gördü, güzel gördü. Gidip onu bozabilirsiniz. Yanlış input gönderebilirsiniz. Böyle bir ayarlama yapılabiliyor yani hani. Bir de şey var. İşte exploration, exploitation dilemma deniyor reinforcement learning'de. Bu da şey hani ben keşif mi yapacağım yoksa elimdeki bilgiyle maksimum ödüle mi gitmeye çalışacağım? Bu bir dilemma çünkü yani sürekli keşif yapmak optimal sonuçtan uzağa götürür sizi. Ama elinizdeki bilgi de yeterli olmayabilir. Yani çok az veri görmüşsünüz. O zaman yani çevreye dair bilginiz çok az. Yoksa exploit ettiğiniz şey aslında gerçekten exploit değil. Optimalden uzak bir noktada kalıyorsunuz. Yani bunu bir balansını ayarlamak gerekiyor falan. Yani bu da bu arada bayağı uğraşılan bir problem. O yüzden sadece akıllarda olsun diye söylüyorum. Genelde hani algoritmaların çoğunda bu bir ayarlanabiliyor. Ama bu algoritmaların dışında sizin dışarıdan impose etmeniz gereken şeyler de olabilir. Exploration ihtimalleri de olabilir. İyi tarafı şu, bu tarz algoritmaların, reinforcement learning'in bize yararı. Yani adaptif. Yani siz mesela oyun motorunda bir şeyler değiştirdiniz. Mesela ya da başka bir kullanıcıya başka bir kullanıcıyla, başka bir tarzla oynamasını sağladınız. Yani bu algoritmalar bu ortamlarda çalışabiliyor. Günün sonunda yani oyun motorunda, fizik motorunda bir şey değişirse alıp aynı reinforcement learning yapısını yeni simülatörle çalıştırmanız yeterli. Yani yeniden kod yazmanıza çok gerek yok. Sadece hani reward değişimleri gerekeceğini görürseniz o bir sıkıntı. Onun dışında bir de şey hani oyun yani gameplay'in böyle değişken tarzlarını yaratabilirsiniz. Neyle? İşte stokastik inputlar kullanarak, farklı reward function'lar deneyerek. Ya basket oynarken işte ne bileyim hani üçlükçü ağırlıklı olan ya da smaç ağırlıklı olan böyle yapılar kurgulayabilirsiniz. Bu ve sadece işte reward function'larla kontrol edilebilen şeyler olabilir bunlar. O anlamda güzel. Ama tabii reward function'lar burada aynı zamanda zor olan kısım. Çünkü böyle non-linear, kaotik bir sistem veriyor size. Neden? Böyle ben bir şeyin, bir aksiyonun puanını böyle bir arttırdım diyelim. Onun bana yarattığı sonuç böyle lineer olmak zorunda değil. Bayağı daha kompleks bir sonuç verebilir. Yani beklemediğim sonuç alabilirim. Burada dolayısıyla aslında reward function'ını tasarlamak biraz böyle deneme yanılmayla, biraz oyunu oynamakla, oyuna hakimiyetle falan gerekiyor. Bir de tabii computational power böyle ciddi bir problem. Yani bu algoritmaların birçoğu böyle yani çok uzun süre kendi kendine oynayarak bir şeyler öğrenebiliyor. Dolayısıyla böyle gidip bir gün, iki gün training'e bırakmanız, işte 128 çekirdekli, ne bileyim işte e, 128 GB RAM'li makinalarda böyle uzun trainingler gerekebiliyor oyununuz yapısına bağlı olarak. Ve simülatör oluşturmanız gerekiyor. Ama simülatörü zaten bence oluşturuyordur yani hani oyuncular, yani oyun stüdyoları diye düşünüyorum. Çok hakim değilim ama. E, Yani 2013'te gelen şu Deep Q Learning ne yani? Deep orada ne demek? Bu biraz şeye bağlı işte. Deep Neural Networks işte 2012'de bir görüntü tanıma yarışmasını kazandı ilk kez. Ondan beridir Deep Neural Network'ler bayağı popüler. Burada da
2013'te ilk kez denendi. Ya sadece içine konuldu aslında, yani ana fikirde hiçbir değişiklik yok. Sadece yani gördüğümüz state'i ya o frame'i, yani ya da o frame'in içinde dediğim gibi yararlı olan input'u, yani ne kadar canım kaldı, ne kadar manam var, düşmanın canı nedir gibi input'u alan ve daha sonra bu input'la bir aksiyon çıkaran, bu aksiyonun sonucunun çevreden gelen ödüline bağlı olarak, pozitif ya da negatif olmasına bağlı olarak da o aksiyona bir, nasıl diyeyim, değerlendirme yapan diyelim. Kendi kendine bu şekilde öğrenen bir neural network konuldu oraya. Normalde Q-Learning'de bu böyle transition table'larla oluşturulan bir şeydi. Burada bir neural network'ün içinde sizin görmediğiniz bir tablonun olduğunu varsayabilirsiniz. Böyle state'lere, aksiyonları eşleyen. Güzel tarafı da şu bir yandan, hani olasılıksal çıktılar alabilirsiniz. Birden fazla aksiyon aldırmasını sağlayabilirsiniz. Yani bu bir de neural network olmasıyla birçok sorundan da kurtuluyoruz. Yani bu tabloyu enumere etme derdiniz kalmıyor artık filan. O anlamda güzel. Ve zaten şu anda modüler yapı bu. Kullanılan modern yapı bu. Bunlar biraz nasıl yapılacağına dairdi. Şimdi neden yapacağımızı konuşmak gerekirse, özellikle mobil oyunlarda engagement bayağı kritik. Yani kullanıcıyı oyunun içerisinde tutabilmek, oyundan zevk almasını sağlayabilmek, challenge sunabilmek falan gibi şeyler. Dolayısıyla kullanıcının oyun içerisinde böyle kendini challenge edebilecek botlarla oynuyor olması da kendini challenge edebilecek insanlarla oynaması gibi, eğer bot insansı bir tabii davranış izliyorsa diye bir varsayım koyalım oraya. Bu bunu yani geliştirmek için önemli bir şey. Yani gidip power up satın almasını sağlayabilirsiniz. O botu yenmek için biraz daha fazla gameplay zamanı kullanır falan. Hani bunlar önemli. Retention için kritik tabii. Yani oyuncuyu oyunun içinde tutmayı sağlamanız açısından. İşte yani basit botlar yerine böyle AI bazlı botlar, insanlardan belki bile daha iyi challenge sunabilen botlar onun içinde kalmasını sağlayabilir böyle challenge seven kullanıcılar için. Aynı zamanda matching için de kritik. Yani mesela atıyorum işte ne bileyim, gece oyuna giren insanların sayısı daha az günümüze nispetle. Dolayısıyla birbirlerine challenge edebilecek insanları bulmak bir problem olabilir. Burada insan bulamadınız, rakip bulamadınız. Kullanıcı bundan dolayı gitmesin. Siz böyle insansı bir yapay zeka botuyla o kullanıcıya hala bir challenge, o insanmışçasına bir challenge sunabilirsiniz. Ve matching'i böylece çözebilirsiniz. Oyunun mekaniğini test etmek ve geliştirmek adına bu arada bu ilginç bir şey aslında. Side effect diyelim buna. Bir yan etki, pozitif bir yan etki. Mesela oyunun içerisinde bug'ınız var. İşte diyelim ki 3 sayı atışları böyle belli bir yerden giriyor ya da ne bileyim işte eski PlayStation şeyinde futbol oyunlarında olurdu. Yani ceza sahasının bir yerinden işte vurunca hep gol olurdu falan. O tarz şeyleri insanlar deneyecek zamanı olmayabilir. Yani tamam, beta testi yapıyorsunuz vesaire ama böyle her kombinasyonu, her ihtimali gidip deminki soru gibi her ihtimali yazmak zor. Dolayısıyla burada bu reinforcement learning botları böyle değişik şeyler deniyor sürekli. Yani hani bilgisayarın da ve simülatörün de yarattığı şeyle, artı avantajla. Dolayısıyla burada hani kolay sayı alabileceği bir yer varsa ve bu bir bug olarak nitelendirilebilecekse sizin açınızdan, bunu tespit eder ve o botun oynayışını izleyerek bunu anlarsınız. Bu aslında sizin için güzel bir test olur. Yani bir continuous test yapmak için bile çok iyi bir araç olabilir. Ya da işte mesela benim yani hani şahsi düşüncem, yapabiliyor olmanız bile yapmak için yeter sebep yani. Hani yaratın bir tane, kahvenizi alıp izleyin nasıl oynuyormuş diye. Yani siz oynamayın, sizin yerinize oynasın. O güzel gayet. Soru var galiba. Oyunu geliştiren stüdyolarda AI'ye eğit sonucu paketle oyuncuya sun tarzı bir üretim mi kullanılıyor, yoksa oyun üretildikten sonra da her bir oyuncunun oyunu oynama tarzını öğrenen AI mi? Buna birazdan geleceğim. Bir sonraki slaytta tam olarak buna geleceğim. Alpay Akay'ın sorusu. Matching olarak ürün satın almış kişileri yenme ihtimali olan biriyle eşleyerek oyunun oyuncu satın alım için kısa süreli ürünlenmesi gibi. Evet yani bunu da yani şey gibi düşünebiliriz. Hem retention hem de yani engagement, monetization tarafı. Yani zaman orada monetization tarafına daha farklı bir açıdan da yaklaşacağım. Bu sadece bot tarafıydı. Challenge sunaraktan kullanıcıya
hitap etmeniz ve onu ele geçirmeniz, biraz daha fazla oyun içinde kalmasını sağlamanız ve işte hani reklam izleme ihtimalini, yani size revenue üretme ihtimalini artırmaya çalışmanız botlarla bir yöntem. Diğer, yani konuşmanın ikinci kısmında diğer kısımlarına değineceğim. Orada da AI'nin şey var ve bot değil bunlar. Şimdi Eray'ın sorusunu da cevaplamak adına bir sonraki slayta geçelim. Şimdi biraz hem uygulanan tarafları var bir miktar, hem de böyle biraz daha fütüristik, kelimesini çok sevmiyorum ama hani biraz daha böyle gelecekte belki biraz daha popüler olacak şeyler gibi, trendler düşünebiliriz. Ne mesela? Şimdi arcade oyunlarda böyle yani kullanıcı oyunu bitirdi. Ya hala o kullanıcıya aslında böyle level'ı gidip manually craft etmeyin. Belki bir program level design yapabilir. Şimdi zaten bu eski oyunlarda denenmiş bir şey. Galiba Space Invaders bu konunun ilk örneği. Hani continuous level design olarak size sunuyor bir şeyler. Bunu AI ile neden yapmayalım? Nasıl yapalım? Mesela kullanıcının bir oyun tarzına dair bir veri var içeriden. Biriktirdiniz bunu. Ve bu kullanıcıları böyle grupladınız. Belli sınıflara soktunuz. Ya da belki de oyuncunun güçlü olduğu şeyi, yani en çok kazandığı level'ın ya da en az can kaybettiği yerin özelliğini kullanarak anladınız yani bu oyuncu. İşte bunun karşılığı şey olabilir. Mesela e, satranç oynuyor işte adam. Kalelerini çok önemsiyor. Adaptive AI olsa, bunu anlayabilse, sınıflandırabilse, gider oyunun başında rakibinin kalelerini zapt ederek o oyunu biraz daha zor hale getirebilir. Bunun bir varyantı gibi düşünebiliriz. Yani level design hikayesini. Böyle building blokları bir araya getirmek gibi bir şeyse eğer level design'ınız, bunu böyle yani AI ile bir sınıflandırma ve daha sonraki tasarım ile yapabilirsiniz. Bu da tabii yani reinforcement learning bazı şeyler de kullanılır. Daha old school metotlar da kullanılabilir. Adaptive AI dediğimiz şey hem bu, yani bu da içine alabilir, hem de bu arada şey, yani hani tam olarak Eray'ın söylediği şey. Mesela merkezde bir eğitim yaptık ve her bir client'a, her bir telefonda, yani oyun indirildiğinde bir tane bot var. Burası biraz sıkıntı tabii. Yani bilgisayarda daha kolay yapabilirsiniz bunu ama telefonda biraz daha düşük şey olduğu için, computation power olduğu için. Ama o kullanıcının spesifik yeni action ve state datasıyla böyle belli bir delta öğrenmesini sağlayıp o kullanıcıya daha özelleştirilmiş bir AI'da sağlanabilir, teorik olarak bu mümkün. Pratik olarak dediğim gibi yani mobil cihazların gelişimiyle alakalı biraz, algoritmalar çünkü zor, yani train etmek kolay değil. Ama üçüncü bacakta e, geleceğin bir şey var, o belki bunun da etrafından dolaşılabilir yani. Dolayısıyla bu mümkün. Yani böyle bir şey yapılabilir. Hatta yapılmalı da. İkinci bullet point'ta bahsettiğim şey de aslında buna biraz yakın ama bu sefer şey, yani sırf bot değil, bu non-player karakterleri de, yani NPC'leri, oyuncu düşmanları vesaireleri de kullanıcının tarzını öğrenmeye itip ona uygun strateji geliştirmeye zorlayabilirsiniz. Bunun en sevdiğim örneğini vereceğim. Middle-earth Shadow of War oyununda kaptanlarla savaştığınız, yani daha işte liderlerle savaştığınız zaman savaş uzarsa dövüş, atıyorum sürekli uyguladığınız bir patern var. İşte üstünden atlayıp arkadan vuruyorsunuz. Şey bunu öğreniyor. Kaptan bunu öğreniyor. Belli bir süre sonra learn diyor ve sizi artık üzerine çıkmaya çalıştığınızda atmaya başlıyor. Bu bayağı ilginç bir use case'di yani benim gözlemlediğim. Bence bu uygulanması gereken de bir şey. Ee, Ne bileyim, özellikle mesela yani role playing game'lerde bile hani kullanıcının o zamana kadarki oyuncu davranışlarıyla kullanıcıyı bir yere sınıflayıp NPC'lerin ona sunduğu imkanları, ona kurduğu cümleleri değiştirtebilirsiniz. Yani bu bayağı hani nasıl, teorik olarak mümkün. Pratik olarak bunu hedeflememiz gerekiyor bence sadece. Son olarak Federated Learning diye yeni bir konsept var. Bu Google'ın çıkardığı bir şey. Amaç şu. Yani benim işte yayılmış mobil cihazlarım var. Her birisinde kullanıcı data üretiyor. Hani geziyor, lokasyon datası üretiyor, oyun oynuyor, oyuncu data üretiyor. Yani bir ton şeyi var o. Kaynağı var datanın. Burada amaç şu, yani bu datayı bir server'a alabilirsiniz. Ama hani kullanıcı, yani KVKK'dır bilmem nedir falan, giderek kullanıcı seviyesindeki bir almamız biraz daha ne diyeyim, makul olmamaya başlıyor. Yani özellikle privacy concernlarından, ki çoğu da bence çok haklı sebepler.
yani bir yandan. Burada amaç şu. Ben datayı çıkarmadan o datadan öğrendiğim bilgiyi yani böyle nasıl diyeyim sıkıştırılmış bilgiyi diyelim. Dışarı alarak kolaboratif bir model üretebilir miyim hala? Federated Learning bunu adresliyor. Çok da güzel bir alan bana kalırsa. Yani datayı exchange etmiyorsunuz. Sadece o yani datanın yarattığı etki diyelim. Küçük deltayı merkezle paylaşıyorsunuz ya da cihazlar birbirleriyle paylaşıyor sadece. Yani merkez de olmayabilir burada. Tamamen decentralized de olabilir. Bunlar ilginç konseptler. Biraz daha dediğim gibi geleceksel. Umarım da soruyla cevaplamış olmuşuzdur bu noktada. Evet, buraya kadar biraz ne yaptık? Fan tarafını konuştuk, eğlence tarafını. Şimdi business tarafına dönük neler yapabiliyoruz onu biraz bahsedelim. Burada özellikle yani burada hani model yani algoritmaları böyle sıralamayacağım. Sadece diyeceğim. Biraz daha istatistik tarafı diyeceğim. Statistical machine learning dediğimiz yapılar diyeceğim. Onlar biraz daha bu tarz business level decision making'i yönlendirebilecek, oraya fikir üretebilecek, belki de automate edebilecek şeyleri yapmaya daha müsait. Bunlar neler? İşte player acquisition. Yani mesela burada zaten çok basit herkes biliyordur yani. Hani mesela atıyorum işte reklam kanalları da zaten bir machine learning kullanıyor, bir yapay zeka kullanıyor. Ne yapıyor işte? Sizin gösterdiğiniz yani sizin oyunun reklamına en çok interaksiyon sağlayan kişi grubunu bir şekilde detect edip reklamları onlara göstermeye çalışıyor. Ara ara da yeni keşifler yapıyor. Yeni gruplara gösteriyor işte. Olur mu olmaz mı gibisinden. Böyle bir model öğreniyor aslında. Yani dolayısıyla player acquisition, user acquisition dediğimiz kısımda zaten bayağı güçlü bir bacağı var ad network'lerde. Ve sırf ad network'ler de değil, birazdan anlatacağım yani bizim ürünümüzde bu ad network'leri de dışarıdan kontrolle hani bu player acquisition kısmında istatistik kullanarak bir şeyler yapabiliyoruz. Bayağı güzel, promising bir alan. Aynı zamanda in-game monetization noktasında size yardımcı olabilir. Campaign optimization noktasında yine dediğim gibi kampanyaların daha işte profitable, daha fazla gelir üretmesini, daha uzun hayatta kalmasını sağlamak adına bunlar kullanılabilir. Önemli olan noktaları şunlar ama oyun içi data collection'ı burada çok önemli. Yani sadece işte measurement partner'ın ölçtüğü veri değil, aynı zamanda oyunun yani kullanıcının ürettiği veriyi de kullanabilmek bir şekilde ve bunu belli bir data engineering perspektifiyle kullanılabilir hale getirmek burada çok kritik bunları yapabilmek adına. Retention'dan başlayayım mesela. Retention burada oyun içi kullanıcı geldi. Benim amacım artık kullanıcı tutabilmek içeride. Churn etmemesini sağlamak. Burada mesela çok temel kullanılabilecek bir şey şu. Yani elinizde belli bir oyuncu tarihi var. Geçmişe dönük diyelim. Bir kullanıcı geldiği zaman atıyorum ilk 5 dakikasında, 1 saatinde oyuna bir takım interaction'a giriyor oyunla. İşte bir şeyler oynuyor, bir reklamlar izliyor, eventler üretiyor diyelim. Bu başlangıç kümesi ile bizim daha önce geriye dönük bir historik verimiz varsa daha önce ilk 1 saatini 5 dakikasını belli şekillerde geçirmiş kullanıcılarla bu yeni kullanıcıyı korele edebilir miyiz? Yani eskilerden bir model öğrensek ve bu model bana 5 dakikalık 1 saatlik eventlerden bu kullanıcının daha önce gidip gitmediğini analiz edip bir ihtimal verse dese ki bu tarz kullanıcılar atıyorum %30 ihtimalle gidiyor dese ben ilk 5 dakika 1 saat içerisinde kullanıcının kalıp kalmayacağını da bir bilgi edinebilirim. Bayağı da güzel olur bu. Ve kullanıcıları gruplayıp bunlara adresleyebiliriz. Hani hızlı giden kullanıcı grubu, orta, yavaş falan filan neyse. Bu kullanılabilir. Yani initial eventlerden direct estimation de olabilir. Arada gruplayarak yapabilirsiniz. Burada birçok şey yapılabilir. Ya da churn eden kullanıcıların neden churn ettiğini bu eventleri analiz ederek anlayabilirsiniz. Başına bir şey mi geldi? Neyi beğenmedi? Çok mu reklam gösterdik? İşte falan. Aynı zamanda possible churner'lar için de böyle real time strategy building yapabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Adam gitmek üzere gibi gördünüz. Size makine bunu söyledi. Hemen ona paket önerelim. İşte hemen ona bedava power up verelim falan. Sorun ne? Sorun da burada oyuncular arası böyle varyant çok fazla. Yani bir oyuncu diğerine ne kadar benzeyebilir? Yani çok fazla çeşitlilik olabilir. Bir belli rafine grubun içerisinde bile varyant yüksek olabilir. Lifetime value estimation burada önemli. Monetization tarafında yine.
Hani ben o oyuncunun ya da oyuncu grubunun diyelim, artık oyuncu seviyesi biraz daha şey de bir gününü, 3 gününü, 7 gününü gördüm. Atıyorum oyun bir aylık, 6 aylık ya da bir yıllık şeyi var. Return on investment hedefleri var. Horizon bayağı geniş ya da daha önemli değil. Ben bu ilk gördüğüm revenue bilgisinden ileri dönük tahminler yapabilir miyim? Ve bu kullanıcının bana günün sonunda bırakacağı revenue'yu estimate edebilir miyim? Ne için önemli? Yani attığım taş, ürküttüğüm kuş muhasebesini yapmak için önemli. Çok basit olarak. Ve campaign optimization tarafı var. Burada da bütçenizi yağlı müşterilere harcamak diyelim, yağlı kanala harcamak diyelim. Hani ROAS'ı, install'u iyi olan kanala aktarmak için kullanabilirsiniz. İşte Thompson Sampling mesela bunun için çok güzel bir fikir olabilir. Bidding stratejileri ve bidleri ayarlamak için, yani kampanyalar üzerindeki tekliflerinizi ayarlamak için kullanabilirsiniz. Nasıl yaparsınız? İşte yani attığımız taş, ürküttüğümüz kuş muhasebesini yaptığınız takdirde elinizde kullanıcının size bırakacağı paraya dair bir bilgi var. O zaman kullanıcının ederine de bir yönlendirme yapabilirsiniz. Aynı şekilde işte ben belli bir kanala reklam verdim ya da birkaç kanala, birkaç kampanya yaptım. Bu beni işte organik olarak kullanıcı getirdi mi? Yani ben belli bir install'a para ödedim. Ödemeden install'da geldi mi? Kreatiflerinizi analiz etmek için. Yani bu kreatif çok işe yarıyor. Bu kreatifin getirdiği kullanıcı grubu bayağı angaje. Bu kreatifin getirdiği değil. Neden öyle falan anlamak için. Bir de iOS 14.5'la beraber artık 15 diyelim. Privacy dertleri arttı. Yani öyle hani marketing tarafına böyle bayağı granüler veri gelmiyor artık. Burada data science kullanmak, AI kullanmak çok daha kritik. Ama final olarak şey diyebiliriz, yani hani ne yapıyorsanız yapın bir A/B testle yapın. Yaptığınız değişimin, yani botla yazıyorsanız, kampanya da optimize ediyorsanız, bütçeye değiştiriyorsa bir A/B testte falan yapmak mantıklı diyelim. Bu noktada da bizim ürünümüz bu bahsettiğim ikinci kısmı adresleyen, kampanyaları sizin için optimize eden, LTV'lerinizi tahmin eden bir yapı sunuyor. Onun dışında custom projeler de alabiliyoruz. İşte retention, churn analizleri, daha spesifik LTV tahminlemeleri ya da oyun içi bot yazımı gibi işlerimiz oldu. Bu blogumuzda da bu arada bu konuşmanın böyle bir script değil mi? Yani yazısal hali var. Merak edenler için bloğa girip AI in Gaming konulu blog yazısı aranabilir. Teşekkür ederim. Burada bitti. Teşekkürler Cem. Sorusu Ağzınıza olan var sağlık. mı acaba? Çok teşekkür ederiz tekrardan. Chat bölümüne bakıyorum şu anda. Evet, biz teşekkür ederiz Can Ahmet. Bu arada oldukça keyifli bir sunumdu. Ne ara bittiğini fark etmedim diyebilirim. Bir ara hipnotize oldum. Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için. Teşekkürler tekrardan. Sanırım soru olmayacak Cem. Normal cevapladığımız soruları istinaden. Hı hı. Zaten bunlarla ilgili hepsine cevaplarımızı verdik. Volkan, Sinem, var mıdır sizin eklemek istediğiniz bir şey? Sanırım soru yok. Eğer soru yoksa Cem'i de yavaştan şey yapalım, azat edelim. Akşamın saat Estağfurullah. 8 oldu.